Ӕрвылаз дӕр Афганистанӕй Советон ӕфсады ракӕныны боны хуссарирыстойнаг ӕфсӕддон интернационалисттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, Афганистаны чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты номыл цырты размӕ, цӕмӕй ссарой сӕ ӕдзард хӕстон ӕмгӕртты рухс нӕмттӕ. Афганистанӕй Советон ӕфсады ракондыл 31 азы цы хӕсты цытӕн абон митинг райдыдта цыртыл дидинтӕ сӕвӕрынӕй. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы хицауады уӕнгтӕ Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй, тыхон структурӕты ӕмӕ ӕндӕр ведомствоты минӕвӕрттӕ, афтӕ ма скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Хуссар Ирыстонӕй Афганы хӕсты хайад райстой 200 адӕймаджы, уыдонӕй авдӕй Нар рыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Афганистаны ветеранты цӕдисы сӕрдар Гуыцмӕзты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрвылаз дӕр 15 февралы сӕ рухс ном арӕм нӕ хӕстон ӕмгӕрттӕн. Каждый год 15 числа мы чтим память погибших в Афганистане. Каждый год 15 числа мы чтим память тех, которым удалось живым вернуться на родину. Но так получилось, что буквально не успели даже нарадоваться родители, что вот приехали наши дети из Афганистана. Как началась здесь опять-таки грузинская агрессия, грузинская война, война с Грузией. И каждый год 15 числа мы чтим память и этих ребят, которые погибли за свободу и независимость нашей Родины. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик президенты ӕмӕ хицауады номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта хӕстон интернационалисттӕн. Банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм митингтӕ уагъд цӕуынц раздӕры Советон Цӕдисы сконды цы республикӕтӕ уыд, уыдоны дӕр. Честь и слава вам, воинам! Мирного неба над вашей головой, здоровья вашим семьям! Афганистаны сӕ интернационалон хӕст чи хӕст кодта, уыдоны хъӕбатырдзинад сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд Советон Цӕдисы хӕстон историйы, банысан кодта йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. На заставах, в рейдах, в автомобильных колоннах, в базовых лагерях они достойно выполняли свою задачу. Честно тащили солдатскую лямку. К сожалению, не все дошли, дожили до сегодняшнего дня. Кто-то остался там, на этой чужой земле, кого-то здоровье сломило уже здесь, на родине. Но память от этих людях, мужественных людях, которые честно выполнили свой долг, мужской долг, воинский долг, останется навсегда в нашей памяти. Афганистаны хӕсты хайад чи иста, уыдонӕн сӕ фылдӕры бахъуыд Хуссар Ирыстоны адӕмы сӕрибаргӕнӕн хӕсты дӕр хайад райсын, ӕмӕ дзы бирӕтӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд сӕ сӕр нывондӕн ӕрхастой. Абон уыцы адӕмы хиуӕттӕ дӕр арфӕ ракодтой Афганистаны хӕстонтӕн. Нӕ республикӕйы стыр кад кӕнынц Афганистаны хӕсты хайадисджытӕн, 31 азы фӕстӕ дӕр рох нӕу сӕ тох ӕмӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информаци рауагъд абон.